Hayır ya ben hiç tutmadım. Ben de istiyorum. Tatlım bence sen çek çünkü şurada aşağıdan tut istersen. Tamam tutayım. Sen. Çünkü senin kız alıştı. Evet. Neydi bir şair vardı çocuk oyunu. Aç kapıyı ben geldiğimde yan başı. Evet sen ortada ol. Alıştı bak şuna ya. Ben hatırladı ya. Kendini korkutmadı. Kendi dolaşsın mı? Yok. Kendi dolaşırsa diğer çocuklar korkar. Hayır. Ben tutayım ya bunu ya. Oy Allah'ım. Dene dolar. Ay kızım benim kızım benim. Benim kızım benim. Sen de böyle şimdi benim yanıma gel. Şimdi sen gel. Sen şimdi buraya gel. Sen buraya gel. Şimdi sen gel. Ay kızım benim kızım. Benim cici kızım. Ay yerim onu. Gel şimdi sen gel. Sen gel. Tamam şimdi komşu kardeşin tutsun. Sıkı tut ama bırakma. Ay oğlum benim oğlum benim. Benim oğlum. Meksi sensiz yakaladılar abla. Yürü ayağını. Yürü ayağını.